gördüm. Rüyamda gördüm bir tane adam. Rüyamın devamı var. Ona çok eminim. Bir tane adam böyle sadece arkası dönük. Onu gördüm. Aradan ya yarım saat ya da bir saat. Onu Allah bilir. Abi deprem oldu. La meneri abd avakini de hazya. Dengekle abdi hat. He Türkçe. Baktım yerden bir ses geliyor. Abi hır bir ses geliyor. Mugo ya Rabbi kıyamet kopuyor. Sonra dedim kıyamet kopuyorsa niye 12 ilde kopuyor? Pardon 11 ilde.